Halò, Clas a 5, fàilte air ais. Seo an dàrna leasan phonics againn an t-seachdain. Mar as àbhaist, dèan cinnteach gu bheil bòrd geal, peann agus clàr-fuaimean gun èideadh agad, agus gu dearbh, tòisichidh muid ma-thà. Leis gu bheil an fhear mòr agamsa a-rithist, nì sinn seo ri chèile. V, f, ng, sh, r, s, n, l, f, m, n, s, z. Dàrna loidhne, bidh sinne a' bogadaich. G, g, g. P, p, p. Qu, qu, qu. T, t, t. W, w, w. Ch, ch, ch. Y, y, y. X, x, x. W, w, w. Wh, wh, wh. H, h, h. G, g, g. B, b, b. K, k, k. D, d, d. H, h, h. T, t, t. Ch, ch, ch. Mìorbhaileach. Agus shìos aig a' bhonn, 's iad na fuaimreagan. Cuiridh sinn iad air ar corragan ma-thà. Aon, dhà, trì. A, e, i, o, u. A, e, i, o, u. A, e, i, o, u. Cùm litrichean air ar rùdan, trì, a dhà, a h-aon. E, E, I, O, U. E, E, I, O, U. E, E, I, O, U. Dà fhuaim mu dheireadh. Ow! Oi! Ow! Oi! Ow! Oi! Glè mhath. Seo am blàthachadh a-nis, tha geama agam dhuibh. Bidh cuimhne agaibhse an-dè, gun do thòisich sinn na flashcards, bha sibhse ag ràdh, mise a' cumail tost trì diogan, agus an uair sin bha mi ag innse dhuibh an rann agus sibhse a' sgrìobhadh sìos an digraph. Ceart? So nì sinn sin a-rithist. Peann agus bòrd geal deiseil. An trip-sa, innis dhomh cò an fhuaim a tha seo. O gu na boot. Oi, spoil the boy. Or, shut the door. Er, whirl and twirl. E, cup of tea. E, what can you see? O, blow the snow. Glè mhath. An trip-sa, tha mise ag innse dhuibh rann, dìreach na rannan fhèin. Tha sibhse air a' bhòrd agad a' sgrìobhadh sìos an digraph. Ceart? Ciad fhear. A better letter. A better letter. Sgrìobhaibh an digraph. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Er, a better letter. Glè mhath. An rann, shout it out. Shout it out. Sgrìobhaibh an digraph. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Ow, shout it out. Glè mhath. Yawn at dawn. Yawn at dawn. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Aw, yawn at dawn. Math dha-rìribh. Peann ùr. Nurse with a purse. Nurse with a purse. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Er, nurse with a purse. Huge brute. Huge brute. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Agus am fear mu dheireadh a nì sinn, bhon dhè, chew the stew. Chew the stew. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Glè mhath. Ceart, a chàirdean, chun an fhuaim a tha sinn a' dèanamh an-diugh. 'S e ire, fire, fire! Ire, fire, fire! Ire, poof, fire, fire! Ire, fire, fire! Ire, fire, fire! Glè mhath, ire, fire, fire. Seo flùr againne an-diugh. Nì sinn sin còmhla. Ire, ire, fire, fire, spire, spire, retire, retire, dire, dire, vampire, vampire, umpire, umpire. Ire, fire, fire. Math dha-rìribh. Tha fios agaibhse nuair a tha sinn a' dèanamh na leasanan phonics againn anns an sgoil no aig an taigh, gur e sin a tha sinn a' dèanamh. Tha sinne ag ionnsachadh fuaimean na Beurla gus Beurla a leughadh is a litreachadh. Dà sgil air a bheil sinn ag obrachadh, leughadh agus litreachadh. Mar sin, nach tòisicheamaid le beagan leughaidh. A' chiad fhear, 's e fear fuadain a th' ann. Deiseil, ding, trì, a dhà, a h-aon. Bewire. Bewire. Chan e beware a th' ann, bewire. Chan urrainn dhuinn an cur ann an sentence oir chan eil e a' dèanamh ciall. Dàrna facal agam dhuibh. Ding! Trì, a dhà, a h-aon. Sapphire. Sapphire. You have a beautiful, sparkling sapphire jewel upon your brooch. Look at you. Sapphire. Fear eile a tha fuadain. Ding! Trì, a dhà, a h-aon. Tocaire. Tocaire. Tocaire, chan urrainn dhuinn an cur ann an sentence oir chan e facal fìor a th' ann. Ding! Trì, a dhà, a h-aon. Requiring. Requiring. I am requiring the services of a plumber because my pipes are blocked. Chan eil. Requiring. Nise, tha fios againn nuair a tha ing a' dol aig an deireadh gu bheil tric E a' falbh. Chan eil sin dìreach a' tachairt le maid E. So ma tha sinn ag iarraidh air ais gu require, 's e ire, fire, fire a bhios ann. Sin far a bheil ire, fire, fire. Nuair a chuireas sinn ing aig an deireadh, tha E air falbh gus ing a chur ann. Yep, glè mhath. Facal mu dheireadh airson leughadh an-diugh. Ding! Trì, a dhà, a h-aon. Perspired. Perspired. I perspired in the sun yesterday because it was so very hot. Perspired. A-rithist, tha sinn a' faicinn ire, fire, fire le D aig an deireadh. D a chur gun tràth chaithte e. Perspire, perspiring, perspired. Math dha-rìribh. Ceart ma-thà, rinn sinn an leughadh, 's e àm son litreachaidh a th' ann. A' chiad facal a tha mi airson 's gun sgrìobh sibh an-diugh, 's e tire. Chan e air an rothar ach, oh, I think I'm about to tire. Tha e teth, I'm about to tire. Sgrìobhaibh tire sìos. T, ire, fire, fire. Cuimhnichibh cò ris a tha ire, fire, fire coltach. I, R, E, t, ire. Sgrìobhaibh tire. Tire. Glè mhath, furasta gu leòr. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Tire. Tire. Atharraichibh tire gun tràth chaithte. Atharraich tire gu tired. Oh, I'm tired. Tired. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Tired. Furasta gu leòr, chan eil ach D a' dol ann aig an deireadh. Math dha-rìribh. Vampire. Vampire. I believe Buffy the Vampire Slayer is coming back on telly. Vampire. V, A, M, P, ire. Ire, fire, fire. V, A, M, P, ire. Sgrìobhaibh vampire. Vampire. Boop. Glè mhath. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Vampire. Math dha-rìribh. Am facal mu dheireadh airson sgrìobhadh an-diugh, 's e firefighter. Firefighter. 'S e aon fhacal a th' ann. Firefighter. F, ire, fire, fighter. F, ire, F, I, fly high, T, er, better, letter. F, ire, F, I, T, er. Cuimhnichibh dè seòrsa I a tha sin. I fly high, I, G, H. A-rithist. F, ire, F, I, T, er, better, letter. Sgrìobhaibh firefighter. Firefighter. I'm very proud of my friend. She is a firefighter. A firefighter. Glè mhath. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Firefighter! Mìorbhaileach! Oops-a-daisy, gabhaibh mo leisgeul. Ceart ma-thà, rinn sinn an leughadh, rinn sinn an litreachadh, 's e àm airson sentence gòrach a ràdh, a chuimhneachadh agus a sgrìobhadh sìos. Ceart ma-thà. The expired vampire required a retired firefighter. The expired vampire required a retired firefighter. Aon triop eile. The expired vampire required a retired firefighter. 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 Glè mhath. The expired vampire required a retired firefighter. Math fhèin, àm airson puingeachaidh. Dè tha ann aig toiseach sentence, litir mhòr? The expired vampire required a retired firefighter. Dè tha ann aig deireadh sentence? Puing, stad! Sibhse. Glè mhath. The expired vampire required a retired vampire. The expired vampire required a retired firefighter. The expired vampire required a retired firefighter. Glè mhath, seo an trip mu dheireadh. The expired vampire required a retired vampire. Firefighter. Math dha-rìribh, àm airson sgrìobhaidh, cuimhnichibh litir mhòr aig toiseach sentence. Math fhèin. Puing stad aig an deireadh. Air, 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 air feadh an àite an sin. Cuimhnichibh nuair a bhios sinn gan cur gun tràth chaithte, 's e dìreach D a dh'fheumas sinn an trip sa, nach fheum? Oir tha E ann an air mar-thà. Air, fire, fire. Boop, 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 boop. Boop, boop, boop. Boop, boop. Boop, boop. Boop, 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 boop. Toilichte leis sin? Litir mhòr ann, puing stad ann, air, fire, fire ann. Glè mhath. Àm airson am bòrd a shealltainn dha chèile. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! The expired vampire required a retired firefighter. Mìorbhaileach math, a h-uile duine, abair thusa obair chruaidh. Seo sinn deiseil ma-thà, feuch am faigh sibh a-mach dhan a' ghrian ma-thà, abair gu bheil e mìorbhaileach, agus chuala mi nach bi e mar sin a-màireach. Glè mhath, tapadh leibh airson a bhith còmhla rium. Bye bye!